Kulungan ngunyan ang bagsakan tulong magbabarkadang ini na sospek sa panlulugos din sarong 17 anyos na babayi sa Pili, Camarines Sur. Kasudma kan arestaron ang mga sospek sa barangay Karoroyan kan parehong banwaan. Sigun sa PNP, saro sa mga sospetsado, ang ilusyon mismo kan biktima na napag-araman na nasa tamang edad na. Mantang barkada man mismo kan mag-ilusyon, ang duwang pag-iriba kaining sospek na parehong minor de edad pa. So mga ano na po ini, mga 4 AM na po na nag-abot ito sa sa istasyon. And duman na po pig-identify sa mga kairibanan. Okay yung lalaki. Sa impormasyon, nakipag-inuman ang biktima kay iba ang tulong sospek ka nakaaging Lunes. Dagan kan ini mabuyong, digdi na subuot ginibo kan mga sospek ang panlulugos. Na ang seguridad sa tuyang mga kaatian, ano po, yun po nga ninyo, minsan dahil magpara pakiinuman sa luwas, ano po, kasi sabi po gagangani kayan, pag may alak da, may balak. So, nagkakaigo po ng, nagkakaigo ng intention o kaya possible victims ini yung mga ibang kalalakihan, lalo na kung nakakahiling po sila ng opportunity para makapambiktima po sila. Sa presente, nasa kustodiya na kan Pili MPS ang mga sospek na enterong naaatubang sa kasong rape. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.